The very useful form I can in Spanish is puedo. Puedo. You can is puedes. Puedes. So then, how do we say I can do it? Puedo hacerlo. Puedo hacerlo. And how would we say you can see it? Puedes verlo. Puedes verlo. And what about the question, can you see it? Bearing in mind there's no change in Spanish for the interrogative. Can you see it? Puedes verlo. ¿Puedes verlo? Good. So then, how would we ask, can you do it? Puedes hacerlo. ¿Puedes hacerlo? And how do we say, can you see my car? ¿Puedes ver mi coche? ¿Puedes ver mi coche? You might have guessed by now that the negative of puedo is no puedo. So I can't is no puedo. No puedo. How do we say, no, I can't see it? No, no puedo verlo. No, no puedo verlo. And how do we say, what can you see? ¿Qué puedes ver? ¿Qué puedes ver? And how would you say, I can't do it? No puedo hacerlo. No puedo hacerlo. The Spanish word for difficult is very similar. Difícil, with the accent or the stress on the middle syllable. Difícil. Difícil. And easy is fácil. Fácil. How do we say, it's not very difficult? No es muy difícil. No es muy difícil. It's easy for you, but it's difficult for me. Es fácil para ti, pero es difícil para mí. Es fácil para ti, pero es difícil para mí. I can't do it because it's very difficult. No puedo hacerlo porque es muy difícil. No puedo hacerlo porque es muy difícil.
How do we say, it's very difficult to know? Es muy difícil saber. Es muy difícil saber. And what about, it's not very easy to do it like that? No es muy fácil hacerlo así. No es muy fácil hacerlo así. It's difficult, but it's not impossible. Es difícil, pero no es imposible. Es difícil, pero no es imposible. Big in Spanish is grande. Big, grande. Grande. And small is pequeño. Pequeño. The wavy line or la virgulilla on top of the N turns the sound into a ñ sound, as in onion or España, ñ, ñ. Pequeño. Pequeño. How would we say, my computer is very big? Mi ordenador es muy grande. Mi ordenador es muy grande. And what about, your computer is very small? Tu ordenador es muy pequeño. Tu ordenador es muy pequeño. In Spanish, the adjectives, or the describing words such as big, small, fast, slow, etc., go after the thing they describe. So a big coffee in Spanish is the other way around. Un café grande. Un café grande. So how would you say a small coffee? Un café pequeño. Un café pequeño. How would you ask, do you want a big coffee or a small coffee? ¿Quieres un café grande o un café pequeño? ¿Quieres un café grande o un café pequeño? And how would you say if you were ordering in a bar or a restaurant, can I have a big beer, please? Me pone una cerveza grande, por favor. ¿Me pone una cerveza grande, por favor?